Slavân yazısı 863 senesi, doquzıncı asırda peyda oldı. Yañı elifbe o vaqıt episini meraqlandırıp, ayrette qaldırdı. Tap o vaqıtlardan başlap, bu künni qayd eteler. Bugünki künlerde ise Slavân yazısı ve medeniyet künü adet üzre tantanalı kontsertnen keçirile. Bu sene tedbir Aqmescitteki Çaykovskiy adına muzıka oquv yurtunda ötkerildi. Tantanalı kontsert eki qısımğa bölünip, em büyüklerni, em de balalarnı quvandırdı. Мы всегда проводим в нашей столице, столице нашего Крыма, на площади Ленина. В этом году из-за реконструкции площади мы переносим мероприятие, и, естественно, из-за пандемии, к сожалению, огромному, мы это дело делаем, делаем немного по-другому. Но, тем не менее, этот праздник сегодня состоялся. С чем я поздравляю всех крымчан, всех гостей нашего прекрасного, светлого, красивого полуострова с этим замечательным праздником Дни славянской письменности и культуры. Kontsert episi talebe ve ocalarnı meraqlandırıp, oyun ve yırlarnen keçti. Çeşit ansambller ve daa da çoq yaş yırcılar bu bayramnı yaraştırdılar. Bu oquv yurtunıñ talebeleri öz istidatınen ayrette qaldıralar. Bu sene birinci kurs talebeleri tek öz bilgilerinen degil de, daa kontsertte iştirak etip, ocalarnı quvandırdılar. Talebeler kontsertniñ bütün programmasını öz qollarına alıp, er şeyni yüksek seviyede becerdiler. Olardan çoqusı sanağa birinci kere çıqqan. Elbette, ilk kere sanağa çıqmaq, bu pek eyecanlıdır. Amma tamam bu daqqalar unutılmaz daqqalardır ve tamam olar çoq yıllar hatıralarda yaşamaqta.